Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Ration card BPL, APL, BPL ma khainai. Ma khainai. Chini manthai sana bagwi chini loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini manthai sana bagwi chini kebo no kiriya. Kiriya, kiriya. Chini manthai sana bagwi chini kebo no lachiya. Lachiya, lachiya. Bo abdero ayu lokto. Ayu lokto, ayu lokto. Borom gwnang President tei phai manjak phaikha chini TTAADC ni Executive Member, borom gwnang. Phainai hinwi. O tinini salo Teliamura sub division ni thani, Teliamura SDM ni thani Maharaja no o date no 21 tarikh o nwng date nahade, 21 tarikh o ang tongwi deputation rwnai hinwi Maharaja chwngno date na rwmani tini bo phaina kok tongmani. Takhuk tei bukhuk song norok nukkhna. Chwng satta sanmungno twi deputation rwlaimani. Bebak chini sanmungo chini chwngno negative khai thwngwi tongo. Chini haste hapang Rajya Sarkar, BJP, IPFT sarkar. Greater Tipraland chwng sanmani. IPFT rok Tipraland sanmani siring siring khaijakha. Mo party kwmai thangkha. Tipra Motha Greater Tipraland sanwi tongo. Aste aste chwngno kunu response riya wngwi twrwk twrwk chini borok rokno tabo swkmana nai tongo. Nokni luk phunugwi, nini baganni luk phunugwi, waktokni luk phunugwi, rang rinai hinwi sawi chini borok rok tabo BJP thangtwi thangtwi abo hai rok tongbaio. Takhuk tei bukhuk song, Roman script, Kokborokno Roman script bai swinai hinwi chwng muchungmano swinai hinwi sanma norok nukkhna chini TISF ni cherai cherai student rokno bujakmani, twi sarjakmani norok nukkhna, joto no negative. Phiya chini andolon thakya, Maharaja 10 din ni ultimatum rwkha, 10 din ni bisingo jodi kendro sarkar mungsa yapri nai hwnkhe o lama, lama gari thangnai, thagwi thangnai. Khungsa lama gari lailiya chwng. Aboni bagwi ready wngdi norok jotono. Je miya Maharaja Khumulwngo saka, 10 din ultimatum rwkha kendro sarkar, norok chini bagwi mungsa khaya hwnkhe chwng tei phiyokliya. Chini bukhuk rok, buma bodol rok, phainai 24 tarikh o sara Tripura ni buma bodol rok tabok thansa wnglaiwi Rajyapal ni thani chwngno Maharaja no bisingo habliya, Maharaja no 2 minute ni bagwi malaya chwng application rina thangmani hawa achuk rw. Tabo chini buma bodol rok, chini Tipra Motha ya, sara Tripura ni chini buma, twma CPM khainai, twma Congress khainai, twma BJP khainai, jotono thanglai tong tabo 24 tarik, jodi aphuru malai hwnkhe lamao borok lainai borok lamao. Aboni yagulo bo chini mung Maharaja ni kok khnaya, Maharaja ni mungsa sanmungno jodi kok khnaya hwnkhe sikla rokno chwng dage rikha, 10 tarik ni yagulo jodi, 10 tarik ni bisingo jodi mane 10 din bisingo mungsa wngya hwnkhe chwng tapore lama se kasolai sinai, tai bathakya jati bai lama kasolainai. Tai bathakya ni bagwi lama kasonai, bahai bo miya hwnkhe phaksa Maharaja no aswk message bai no Maharaja no tabok Delhi o ringwi tongo. Aboni bagwi Maharaja tini phai manliya. Maharaja sara 8ta o ticket tangkha miya no, sara 8ta o ang Delhi ma thangsinai. Borok tabok ringwi tongphirkha hwnwi. Sara 8ta o Maharaja thangmanliya, tabok 1:30 ni flight bai thangwi tongo. Aboni bagwi kha ta dulai takhuk tei bukhuk song. Tai 10 din ni bisingo jodi kendro sarkar chini Greater Tipraland, chini manthai no, chini right no, chini permanent solution twi kok saya hwnkhe lama kasonai, joto village committee mwthagwi rinai, block mwthagwi rinai, dakor mwthagwi rinai chwng. Aboni bagwi norok ready wngdi. Tai bisi kok sali. Hai kheno chini jaga jaga chwng jati manjago, jati manjago, mobile manjago, bujak tokjak, jero tokjago chwng. Aswk phirnani bagwi rok, aswk phirbo mankha, chini bwrwi rok ni jaga jaga khobor naidi, chwng aswk phirno bo mankha. Tai kebo borok, chini borok tai bwrwino ma riya. Tini Maharaj phaikha, tai kaham khai tabuk achuknai salaiwino tabuk ADC, je ADC chwng tai 30 bosor andolon khlai mankha. Aboni okra tabuk tini oro tongo, EM Komol Koloi, bo ini jaga o kaham khlai naikolo, bibhinno problem rok solve ma khlaio, abo joto public rok tini borok rok abo area o boni bagwi ang kaham khlaio. Tai tini, tai kaisa tini kotha kwchangma hwnkhe, abo 24 tarikh o bwrwi rokni je deputation tongmani, abono success khlainani bagwi, tai salo hamrogo tai kaisa chwng phainai, chini hamra phano bwkha logwi kaham khai para thangna nangthung, jotono hambai.